Merhaba arkadaşlar. Bugün elimde Navei GT3 Max var ve size scooterınızda otomatik algılamalı farları nasıl açıp kapatacağınızı göstereceğim. Sadece farlar değil, ne demek istediğimi anladınız. Ama önce burada Nave adlı uygulamada ışık ayarlarını açmamız gerekiyor. Ve burada ikinci seçenek otomatik algılamalı far. Far ve arka lamba açılıp kapatılabiliyor. Bunu etkinleştirebilir veya devre dışı bırakabilirsiniz. İşte bu kadar. Şunu unutmamanız gerekiyor ki bu seçenek sadece uygulamaya sahip olduğunuzda mevcut ve ışıklarınızı manuel olarak kapattığınızda bu seçenek otomatik olarak devre dışı kalacak. Hepsi bu. Hoşça kalın.